Hai kawan-kawan, kali ini kita akan lakukan proses finishing dari bonsai kelapa ukir burung murai ini. Alat-alatnya adalah kuas, cat, juga cat warna ya untuk mewarnai ini. Jadi kita lihat cara dan prosesnya seperti apa. Itu untuk perwarnaan dasar katanya Jek Gilan, menggunakan warna hitam. Perwarnaan dasar ini berguna untuk juga selain warna dasar juga untuk menutup pori-porinya agar tidak terlalu meresap akan air, dan juga catnya juga lebih bagus, jadinya warnanya lebih menyala. Bis gagak. Let's go.
Cắt nguyên kịch tận. Đi. Ê. Bisa. Sing sih kaget tuh. Boleh nggak lu yuk? Oh, direknya ngalah ini itu bikin.
ukurannya musuh ini lah mijat. Gue agak ngejain ngeroin tuh mijat sing kuat mau sakit gitu. Saya malahan nggak kerasa kalau istri saya ngeroin aja kayak dicolek-colek. Tikus lagi ya. Di Kalimantan ada buaya putih. Beda ibu.